atu e, yeah, yeah. Oh, e, toe manatu e, yeah, yeah. Malo, ladies and gentlemen. My name is Zaina Noyese. I'm coming to you from Afao, and this is Toi Manatu. Toi Manatu is my way of reaching back and learning about my Samoan heritage. The best way to start was right here in my backyard. For this first episode, I wanted to take a look into the history of an area called Atauloma. I've always wondered about Atauloma. Why does it exist? Who put it there and all that stuff? I heard rumors it was a school for girls, so I went out to find some answers. A friend of mine named Tafito Aito'oto from Nua and Setanga told me his auntie was a graduate of Atauloma. With his help, I got to listen to all her stories of the past. Lele pae. Ka aʻoga aʻoga ia Tauranga Sala 1941. O le taimi lena lea ua i ai le vaega au a le Malo. Lea ua, le World War II, Cold War. Taimi lena lea o le 41 ma le 42 sa i ai nei ia Marine ma le Army. O aso a ua aoga ia Tauranga, sa pule ai lou aunty faailoilo ia Tauranga, le aoga lea a le Lagosa. Ia, o le tele la o ma, e maua fua mai matou meaai mai Maligi, olo, aua o luga i le kolokolo lea latou vaai foi o pe a tou o, o i ina sa, sa nonofo ai Maligi, a o le ogamea uma lenei sa o e kau o Maligi loa loa i fale o Maligi. E ka loa le lima, e sa se isi na toe fealuai i le auala. E sa kapukapu lava se isi na toe fealuai i le auala. O le manaia ia o le aoga a Tauruma. Ioe. Tele foi aoaoga lelei sa maua mai ai aua o le aoga lea a Tauruma, o le base lava o le aoga lea o le Tusi Paia, Feagaiga Fou ma le Feagaiga Tuai. Sa aoao ai matou e faiaoga ma le misi mai o i Peretania i luga ia Musifili. Ia. O luga la i le mea la lea e i ai le lisi, sa i ai le lisi a le aoga, masani ona matou o e popo niu, popo ulu, popo fai. O au la e masani i va foi o pou, a oo i le taimi e manao ai foi lea faiaoga ma i ni niu foi ia, e avatu lava o pou, o au e masani ona alu e ae. O au e ae i luga o niu ma ulu, o ke koli ulu, o ke koli niu, e fai ai e le kausami ma faiaoga, fai ai foi matou ulu. Ioe. Ia o le manaia o luga ia Tauranga ua maopoopo, a o lea ua ou toe vaai nei i ai talu ona ou foi mai. Ua ese lava le mea la e pei o le kogavao le aai lea. A o se aai manaia tele le aai lea la. Ioe. After listening to Mrs. Asoiva's story, I came home, but I was still itching to know more. So one night, I met up with a fellow Afao villager, and he had the strangest story to tell concerning superstitions about Atauloma. Ona e i ai le mea e tau o le kapu a fanua sa leoleoa ia, ia lea pito fanua lea ua faatu ai le aoga i Atauloma. Sa i ai lona kapu a fanua po o alii foi sa faamalumalu i lea tulaga i gaoga aso. O lea tamalii sa faafaigata lava i tulaga o le aoga, aua a i ai se tagata e faaletonu, ia o lona afu lava e le sao mai ai lea tulaga i lea kege po o tulaga foi i le aoga.